Ҫитес кунсенче кӑрлач уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче шӑпах Тантӑш хаҫатӑн ҫуралнӑ кунӗ, вӑл 92 ҫул тултарать. Ҫавна май пирӗн тӗпеле те паян Тантӑш тетте ача-пӑча кӑларӑмӗсен тӗп редакторӗ Елена Михайловна Атаманова килсе ҫитрӗ. Сывлӑх сунатпӑр сире, Елена Михайловна. Мӗнлерех кӑмӑл-туйӑмпа паян вӑрантӑр-ха чипере-и? Ырӑ ир пултӑр Юля, ырӑ ир пултӑр Иван, туссем, тӑвансем, аякра пурӑнакан чӑвашсем, пурне те ӑшӑ салам. Чӑнах та лайӑх кӑмӑлпа вӑрантӑм. Сирӗн пата эпӗ хӑнана ҫӳреме питӗ юрататӑп. Эпир те сире кӗтсех тӑратпӑр яланах. Чӑнах та ҫапла паян эсир пушӑ алӑпа килмен. Кунта куратпӑр-ха тетте журнал та пур, хаҫат, хаҫат та пур. Питӗ кӑмӑллӑ ҫакӑн пек кӑларӑмсене курмашкӑн. Мӗншӗн тесен эпир хамӑр та ҫак хаҫатсене вуланӑ. Ӳснӗ ҫак хаҫатсемпе, ну, каласа пар-ха, еплерех хатӗрленетӗр ҫуралнӑ куна, часах сирӗн ҫуралнӑ кун, паллӑ уяв тесе калас килет манӑн. Ҫак, аха, ҫак кӑрлач уйӑхне эпир питӗ юрататпӑр. Ун чухне ҫуралнӑ кун нумай. Вот пичет кунӗ ҫывхарать. Пичет кунне яланах вӗт-ха кӑрлач уйӑхӗнче паллӑ, уйӑхӗнче паллӑ тӑватпӑр. Хыпар хаҫат ҫуралнӑ кунпа ҫыхӑннӑ-ха ӗнтӗ вӑл. Хыпар издательство ҫуртӗнче тухса тӑраҫҫӗ те ҫак кӑларӑмсем пирӗн. Пурӗ пирӗн 11 кӑларӑм. Вӗсенчен те ача-пӑча кӑларӑмӗсем Тантӑшпа Тетте. Тантӑша калас пулсассӑн, вӑл тухма тытӑннӑ кӑрлачӑн вуниккӗмӗшӗнче тӑхӑрникӗ ҫул тултарать. Вӑл ватӑ чунӗпе питӗ ҫамрӑк тесе калас килет. Ҫамрӑклансах пырать. Вӑл хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ вырӑсла-чӑвашла тухса тӑрать. Пирӗн туссем питӗ нумай. Пирӗн пата хӑнана ҫӳреме юратаҫҫӗ Хыпар издательство ҫуртне. Вот ҫуралнӑ кун тесессӗн ӗнтӗ хатӗрленетпӗр паллах эпир ӑна кашни ҫулах паллӑ тӑватпӑр. Ачасемпе ҫыхӑнатпӑр, республикӑра пурӑнакан хамӑрӑн юнкорсемпе ӗнтӗ вӗсем пирӗн пата ҫыхӑну тытсах тӑраҫҫӗ, ҫырсах тӑраҫҫӗ. Вот кашни ҫулах эпир ӑна паллӑ туса ирттерсе яратпӑр. Тӑхӑрникӗ ҫул часах ак ӗмӗрӗ унӑн вӑрӑм пултӑрччӗ тетпӗр. Ҫапла пултӑрччӗ илсе калатпӑр эпир те. Эсир хӑвӑр ҫак ача-пӑча кӑларӑмӗсен редакцийӗн тилхепине миҫе ҫул тытса пыратӑр-ха? Чылай ӗҫлетӗр-и ҫак редакцире? Тӗрӗссипе ӗнтӗ Хыпар издательство ҫуртӗнче ӗҫлетӗп. Тӑхӑрсаккӑрмӗш ҫултанпа 25 ҫул пулать кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗнче. Тантӑш хаҫатра ӗҫлетӗп. Тантӑш хаҫат редакторӗнче 2019 ҫултанпа. Аванах. Апла эсир ман шутпа хӑвӑр та хӑш чухне ачалла шухӑшлатӑр, мӗншӗн тесен сирӗн тӗп вулакансем вӗсем ҫамрӑксем, пӗчӗк ачасем. Пионер сасси вӑл манӑн юратнӑ хаҫат пулнӑ. Ун чухне вӗт-ха вӑл вӑхӑтсенче тӑхӑрнӑмӗш ҫулсенче, сакӑрнӑмӗш ҫулсенче килсерен ҫырӑнса илнӗ. Пирӗн Акҫакӗме сивӗ, тӑманлӑ каҫсенче почтальонка ҫунапа, икӗ-виҫӗ ҫунапа илсе таврӑнатчӗ. Хаҫат-журнал вӑл Пушкӑрт Республикинче, вӑл Чӑвашра мар. Кашни килте пулнӑ Тӑван Атӑл, Ялав, Коммунизм ялавӗ, Пионер сасси ҫырӑнса панӑ. Унсӑр пуҫне Хатӗр пул журнал, вӑл та кашнинех пулнӑ. Ҫавӑнпа та ҫак пионер сассине питӗ юратнӑ ӗнтӗ эпир ӑна вуланӑ, шкула та илсе кайнӑ, кашни ачан пулнӑ вӑл. Калатӑп, вот ҫав аякри чӑвашсен кунта, кунта та ҫавӑн пекех ҫырӑнса илнӗ-ха ӗнтӗ. Пирӗн патра та вӗсем миҫешер пинӗ-пинӗ экземплярпа тухса тӑнӑ та-ха чухне. Вара вот сакӑр ҫулта чухне, пӗрремӗш классенче чухне ҫырма тытӑннӑ эп унта. Апла эсир хӑвӑр та юнкор пулнӑ малтан. Вара ӗмӗтленеттӗмччӗ, кайран вӗренсе тухатӑп та Шупашкара каятӑп, кайран ҫавӑнта пичет ҫуртӗнче ӗҫлеме пуҫлатӑп тесе хатӗр пул редакторӗ пулатӑп тесе калаттӑмччӗ. Ӗмӗт пурнӑҫланӑ тесе калатпӑр эпир. Шел те халь хатӗр пул вӑл журнал тухса тӑмасть ӗнтӗ. Мӗнлерех кӑларӑм, мӗнлерех рубрикӑсем пур-ха сирӗн хаҫатра ҫӗнӗлӗхсем те кӗртсе пыратӑр эсир? Эпир ытларах ачасене, вот пулас журналистсене хатӗрлетпӗр, ачасене ытларах ҫыртарма тӑрӑшатпӑр. Пирӗн ҫыру ҫыртӑм васкаса, ҫавӑн пек рубрикӑсем «Вагончик новостей» декенни пур ровесникра вырӑсла ӗнтӗ. Каларӑм вӗт ровесник кӑларӑм пур пирӗн тантӑшра. Тата тӑватӑ страницине вырӑсла кӑларатпӑр, тӑватӑ страницине чӑвашла кӑларатпӑр. Ытларах ачасен ҫырӑвӗсенчен, вот рубрикисем те пирӗн ачасем валли ӗнтӗ. Ытларах вӗсен ҫырӑвӗсене пичетлеме тӑрӑшатпӑр. Тахҫан эпир питӗ ҫырса тӑнӑ, пирӗн ҫырусене пичетлеместчӗҫ. Эпир тарӑхаканччӗ. Халь эпир пӗр ҫырӑва та сая ямастпӑр, пӗрне те витрене пӑрахмастпӑр, пурне те ачасем савӑнччӑр, курччӑр, пичетлесе кӑларатпӑр. Ҫырӑвӗсем халь ӗнтӗ конвертпа килмеҫҫӗ. Почтӑна электронлӑ майпа Унсӑр пуҫне телеграмма ярса параҫҫӗ, веҫех пӗтӗмпех кун ҫути кӑтартатпӑр. Кӑмӑллӑ, кӑмӑллӑ пуль-ха ӗнтӗ ҫак ҫырусене вулама. Сире ялта та, хулара та ҫамрӑксем пулаҫҫӗ ҫапла вӗт-ха. Мӗнле вӗсене ҫавсене пӗр шухӑшлӑ тумалла-ши? Хулари ҫынсем вӗт-ха урӑхларах, вӗсем ялти ачисем урӑхларах. Е вӗсене уйӑрмастӑр эсир? Хальхи вӑхӑтра эп калатӑп ҫӗнӗ технологисемпе вӗренеҫҫӗ. Ачисем эпир час-часах командировкӑсене тухса ҫӳретпӗр. Питӗ юрататпӑр районсене ҫӳреме, тӗрлӗ кӗтесе, республикӑри кашни кӗтесе ҫитетпӗр. Уйӑхра пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ те тухни пулать. Вот ачисене нимпе те уйӑраймастӑн. Ял ачисем, хула ачисем вӗсем пӗр-пӗринчен паянхи кун уйрӑлса тӑмаҫҫӗ. Пирӗн вӑхӑтра уйрӑлса тӑнӑ пуль. Хальхи вӑхӑтра уйӑраймастӑн. Ну, ял ачисем ӗнтӗ чӑвашла хитре калаҫни килӗшет пире. Ҫак кӑларӑмсем хулари ертсе те каяҫҫӗ, ялта ертсе те килӗшеҫҫӗ. Ҫапла. Хулари шкулсем те ҫырӑнса илеҫҫӗ. Унта эпир ытларах тата вӑйӑсем пичетлетпӗр. Филвордсем, ачасем юратаҫҫӗ, кроссвордсем тата тӗрлӗ тата сӑмах футболӗ. Ҫавна питӗ юратаҫҫӗ. Ытларах вӑйӑсем ачасем валли. Вот вӑл пирӗн тантӑш ултӑ ҫултан пуҫласа 18 ҫулхи ачасем валли ӗнтӗ шкул пӗтериччен. Ҫак тантӑш тата тетте ача-пӑча кӑларӑмӗсене хатӗрлеме мӗн чухлӗ ҫын хутшӑнать-ха? Пысӑк-и сирӗн редакци? Редакцире эпир журналистсене илес пулсассӑн эпӗ редактор, Таня Ишмуратова пирӗн журналист, вара корреспондент тата Надя Макашина вӑл пирӗн студентка. Вӑл вырӑс, вӑл ӗнтӗ ытларах ҫак ровесникпа ӗҫлет. Ҫав кӑларӑма хатӗрлесе пырать. Тата пирӗн дизайнерсем. Икӗ дизайнер, корректор пур. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ теттере пур ҫамрӑк художниксем. Йышӗ пысӑках мар, ҫапах та пысӑк ӗҫ тума пултаратӑр эсир. Аха, виҫӗ журналист, виҫӗ корреспондент. Сирӗн пата вара ҫырса тӑракан ҫамрӑксем малашлӑха хӑйсен пурнӑҫне журналистикӑпа ҫыхӑнтарнисем нумай пулӗ? Пур пеккисем. Тӗслӗхрен, вӑл, вӑл пур ен, пур эсир те пӗлетӗр ӗнтӗ, вӑл питӗ хастар. Патӑрьел районне командировкӑна кайсассӑн паллашнӑ-ха унпа. Ӑна Тӑрмӑш хӗрачи Турхан шкулӗнче вӗренет, Лена Кириллова. Вӑл ун чухне пирӗн пата ҫырсах тӑман. Вот ҫавӑн чухне хӑйӗн ҫырнӑ хайлавӗсене парса ярать. Эпир ӑна Тантӑша пичетлесе кӑлартӑмӑр. Лена вӑл халь университетра студентка, чӑваш филологинче вӗренет. Иккӗмӗш курс студентки. Вӑл пирӗн пата халь те ҫырса тӑрать. Питӗ кӑмӑл, питӗ Лена юптарӑвӗсенчен тӗлӗнетпӗр эпир. Унта паянах ун кӗнеке кӑлармалла питӗ вӑйлӑ юптарусем. Час шӑнкӑравласа яратпӑр та, Лена, пире ҫын пек юптару кирлӗ. Коррупци темипе ҫырса пар-ха. Ленӑн тепӗр ҫур сехетрен вӗҫҫе те ҫитет. Ҫын пек маттурсем пур. Тен, хатӗрлесе хунӑ вӑл, тен, тӳрех шутласа хурать. Мӗнле маттур ачасем. Маттурисем пур пирӗн. Тата халь тупӑнчӗ-ха Патӑрьел районӗнче Патӑрьелсем мӗнле хастар Пӑлапуҫ Пашьел хӗрачи. Вӑл Ксения Степанова, эпир ӑна лауреат турӑмӑр. Тӗлӗнсе каймалла вӑйлӑ калавсем ҫырать. Тӗлӗнсе каймалла хайлавсем хоть вырӑсла, хоть чӑвашла. Питӗ вӑйлӑ. Вот вӑл чӑн-чӑн писатель. Ҫакӑн пек маттур юнкорсене эсир хӑвӑр пата та чӗнсе илетӗр вӗт-ха. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, нумаях пулмасть пӗлтӗр ҫак сирӗн редакцире юнкорӑн ыйту пур тӗлпулусем те вӑй илчӗҫ. Ҫак тӗлпулусене пуҫарса ярас шухӑш камӑн пулнӑ-ши? Ку питӗ интереслӗ проект. Ӑна пуҫарса яраканӗ пирӗн директор, тӗп редактор Татьяна Геннадьевна Вашуркина. Вӑл чӑннипех те, вӑл пирӗн пата ӗҫе килнӗренпе эп каларӑм ӗнтӗ 25 ҫул ӗҫлетӗп тесе пирӗн пурнӑҫ чӑнах та питӗ улшӑнчӗ. Интереслӗ пурӑнма пуҫларӑмӑр. Ҫак проекта та пуҫарса яраканне каларӑм Татьяна Геннадьевна. Эпир ӑна Чӑваш чӗлхи кунӗнче ятарласа ирттертӗмӗр. Олег Алексеевич Николаева Чӑваш Ен Пуҫлӑхне чӗнсе илтӗмӗр хамӑр пата. Юнкорсем ӑна мӗн тӗрлӗ кӑна ыйту памарӗҫ пулӗ. Питӗ вӑйлӑ, питӗ чӗрӗ иртрӗ вӑл. Эсир ача чухне пӑтӑ, пӑтӑ сире хистесех пӑтӑ ҫитеретчӗ-ши? Сире айӑпа кӗрсессе кӗтесе тӑрататчӗ-ши? Ҫавӑн пек ыйтусем параҫҫӗ Олег Алексеевича. Ачалӑхран пуҫласа паянхи кун чӗвӗ мӗнле пурӑнни пирки йӑлт тӗпчесе пӗлчӗҫ. Ҫак тӗлпулура эпир те пулнӑ, ҫавӑнпа та халех пӑхса ир-ха мӗнлерех иртнӗ-ши тӗлпулу. «Тантӑш» хаҫатӑн пӗрремӗш номерӗ «Пионер сасси» ятпа 1931 ҫултах тухнӑ. Шӑпах ун чухне пуҫланса кайнӑ та ҫамрӑк корреспондентсен юхӑмӗ. Паян ҫак хаҫат республика, ҫавӑн пекех унӑн тулашӗнчи вун-вун ачана пӗрлештерет. Чи хастаррисемпе маттуррисем Чӑваш Ен ертӳҫипе Олег Николаевпа йӗркеленӗ пресс-конференцие хутшӑнма тивӗҫрӗҫ. Эпӗ Олег Алексеевичран вӑл ача чухне кам пулма ӗмӗтленнӗ ыйтрӑм. Вӑл мана космонавт терӗ. Унӑн хуравӗ мана питӗ вӑйлӑ килӗшрӗ. Эпӗ ӑна интереспах итлерӗм. Юнкорсем тӗл пулӑва чылай хатӗрленнӗ. Ыйтӑвӗсене те хӑйне евӗрлисене пачӗҫ. Акӑ, сӑмахран, Шӑмӑршӑ районӗнчи Карапай Шӑмӑршӑ шкулӗнчи Степа Степанова, Олег Николаева ача чухне айӑпа кӗрсен кӗтессе тӑратнипе тӑратманни кӑсӑклантарчӗ. Пирӗн анкарти пысӑкчӗ. Анкарти ӗҫлеттеретчӗҫ. Ҫын ҫумлаттаратчӗҫ тата ытти тутаратчӗҫ. Тӗлпулӑва республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен 17 юнкор пуҫтарӑннӑ. Кӑсӑклӑ хуравсем ҫитес вӑхӑтра ҫӗнӗ статьясемпе хыпарсем шӑрҫалама хавхалантарӗҫ. Паянхи кун ачасемшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн эпӗ ыран шкула кайсассӑн ҫак ачасем паянхи мероприятине тӗлӗнмелле туллин ҫутатса парасса кӗтетӗп. Эп тӗрӗссипе каласассӑн ытти наци республикинче те тӑван чӗлхепе пресс-конференци ирттернине ҫамрӑк ачасемпе, ҫамрӑк юнкорсемпе илтмен халиччен. Тен, пуль те пуль вӑл, пур та пуль вӑл, анчах та эп илтмен. Ҫавӑнпа та ку мероприяти питӗ интереслӗ пулчӗ. Ачасем пачах та кулянмарӗҫ, пӑшӑрханмарӗҫ те пек туйӑнать мана. Питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ аса илме. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, ҫак тӗлпулу вӑл пӗрремӗш пулнӑ. Ҫапах та юлашки мар. Пӗлтӗр ӗнтӗ иртнӗ ҫул эсир тата Сергей Артамонов министрпа та ирттернӗ ҫакнашкал тӗлпулу. Вӑл мӗнлерех иртрӗ шел унти вӗҫтеймерӗмӗр. Ҫапах та сӑн ӳкерчӗксене сӑнанӑ май кӑсӑклӑ пек туйӑнчӗ-ха. Ҫапла ҫулталӑк вӗҫлениччен раштав уйӑхӗнче ял хуҫалӑх министрне Сергей Геннадьевича хамӑрпа та чӗнсе илтӗмӗр каллех. Юнкорсем пухӑнса ларчӗҫ, пӗр зал, 20 ача. Питӗ чӗрӗ, интереслӗ калаҫу пулчӗ. Тата Сергей Геннадьевичӑн хӑйӗн тӑван тӑрӑхӗнчен те килнӗччӗ, ҫак Пӑлапуҫ Пашьел тӑрӑхӗнчен. Ачасем ун валли парне те илсе килнӗ. Хӑйсем ҫак каласа хӑвартӑм-ха Ксения Степанова пирки, питӗ ӑста тесе лауреат турӑмӑр эпир Вӑл тата чаплӑ художник. Ниҫта вӗренмесӗрех вӑл Сергей Геннадьевича мӗн тери чаплӑ картина парнелерӗ. Ҫак тӑрӑха паллатӑр-и эсир тет. Паллах палласа илчӗ. Ку пирӗн патра тет, лесничий совет тет. Хӑйсен тӑрӑхне паллах пӗлет, унта вӑл ӗҫленӗ те-ха агрономра. Тата мӗн интереслӗ пулчӗ ҫав тӗл пулура? Сергей Артамонова ачасем ыйту параҫҫӗ. Эсир ыраша, ырашпа тулла пӗр-пӗринчен мӗнле уйӑрса илетӗр теҫҫӗ, мӗнле уйӑрса илмелле теҫҫӗ. Вара Сергей Геннадьевич хуравларӗ, каласа кӑтартрӗ. Эпӗ сире терӗ, ака уйӑхӗнче терӗ, пурне те ҫак йышпа сире пуҫтаратӑп та автобуспа лартса каятӑп терӗ пӗр-пӗр района, ҫак кӑнтӑр еннелле унта часрах ака тума пуҫлать ҫак, часрах ҫуркунне ҫитет тесен те вара ҫавӑнта кӑтартатӑп терӗ, мӗнле уйӑрса илмеллине. Вот ҫавӑ кӗтет-ха халь пире эпир ака уйӑхӗнче тухасшӑн юнкорсемпе ҫут ҫанталӑка ырашпа тулӑ мӗнле ӳснине курмашкӑн. Паллашма. Ага, паллашма. Ҫак тӗлпулу пулать ку ҫул. Унсӑр пуҫне татах та палӑртнӑ паллӑ ҫынсемпе тӗл пулмашкӑн. Камсемпе-ши е вӑрттӑнлӑх хальлӗхе? Вӑл хальлӗхе вӑрттӑнлӑх пултӑр эпир ӑна каламастпӑр. Ачисем ыйтӑвӗсене халех хатӗрлеме пуҫлӗҫ тата. Чӑнах та ӗнтӗ ҫак Сергей Артамоновпа ӳсерӗ. Ҫут ҫанталӑка кайсассӑн, паллах, ҫӗнӗ статьясем те ҫуралаҫҫӗ пулӗ-ха юнкорсен, кайран вӗсем Тантӑш хаҫатах пичетленсе тухӗҫ Вот мӗнле тӗлпулу иртет, пирӗн пата тӳрех ҫырусем ӗҫме пуҫлаҫҫӗ. Ҫырса кӑтартаҫҫӗ хӑйсем мӗнле ҫак тӗлпулура мӗнле хавхаланса таврӑннине, пурне пичетлесе кӑлартӑмӑр-ха ӗнтӗ, питӗ интереслӗ пулчӗ ак ҫак раштав уйӑхӗнчи номерсем. Вӗсен шухӑш-кӑмӑлӗ. Эпир министр камиккине те пӗлмен. Ача чухне эпир ялтан тухса та курман, тӗрӗссипе каласассӑн. Хальхи ачасем Хальхи ачасем мӗнле хӑюллӑ, ыйтӑвӗсем хӑйсем хатӗрлесе килнӗ. Хальхи тӗлпулура Сергей Геннадьевичӑн пӑртак вӑхӑчӗ пулчӗ. Тата пӗр ҫур сехет тытӑнса тӑчӗ ӗнтӗ. Ирӗклӗ ыйтусем парӑр мана тет. Пӗр чарӑнми ыйту параҫҫӗ, хуравласа ӗлкӗреймес. Чӑн-чӑн чӑвашла янӑраҫҫӗ ҫак ыйтусем ҫапла. Чӑн-чӑн чӑвашла ҫапла. Эпир ӗнтӗ ака уйӑхӗнче ҫак Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе тӗлпулу ирттерни пирки каласа хӑвартӑмӑр. Ҫакна эпир йӑлана кӗртесшӗн. Чӑваш чӗлхи кунӗнче ятарласа чӑваш ачисене пуҫтарса чӑваш тумӗпе хамӑр патра ҫакна йӑлана кӗртсе кашни ҫулах ирттересшӗн. Ҫавӑнпа та юнкорсем ыйтӑвӗсене халех хатӗрлеме пултаратӑр. Мӗнле майпа сирӗнпе ҫыхӑну тытмалла-ши каласа хӑвар-ха, тен, пире куракансем хушшинче те пур пулин те кам та кам сӑвӑ калав ҫырма кӑмӑллаканни ӑҫта ярса памалла, мӗнле ярса памалла сирӗн пата ҫырусене? Пирӗн электронный почта питӗ ансат. Кашниех библиотекӑра та пур, Тантӑш пур пуль, тетте пур пуль, унта ҫырса кӑтартнӑ тантас собака лист точка ру. Ҫавӑнта ярса памалла. Тата пирӗн контактӗнче хамӑрӑн ушкӑн пур, тантӑш тетте. Унта пирӗн подписчиксем те питӗ нумай 3000 ытла. Унта та ярса памашкӑн пулать. Электронная почтӑна ярса парсассӑн лайӑхрах. Питӗ кӑмӑллӑ. Тата эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, сирӗн лауреатсем хушшинче ӑруран ӑрӑва куҫса пыраканнисем пур. Сӑмахран, малтан вӗсен аппӑшӗ сирӗнпе туслӑ пулнӑ, халӗ вара йӑмӑкӗ. Кошелевсем пирки сӑмах пырать, сӑмах май калас Ҫапла Йӗпреҫ районӗнче Ҫӑкалӑхра пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Тӑваттӑшӗ те тантӑш лауреачӗ пулнӑ. Халь чи кӗҫӗнни вӑл Ирина Кошелева, питӗ хастар. Энергӑна ҫыхӑнса илнӗччӗ-ха. Мӗн, вӗсем пирӗн валли Сурхури мӗнле ирттерни пирки хатӗрленӗ ярса та пачӗҫ пуль ӗнтӗ, паян почта уҫса пӑхаймарӑм-ха. Кашни номере вот ҫав тӳрех сисӗнет, ҫынсем ӑҫта пурӑнни. Вӗсем вӑрман тӑрӑхӗнче пурӑнаҫҫӗ, вӗсем ман урӑхла ҫырусем килеҫҫӗ. Чӗрчунсене мӗнле упрани пирки вӗсен килне килеҫҫӗ хир чӑххисем, хир чӑххисене ҫитереҫҫӗ, шкула та килеҫҫӗ вӗсем вӗҫсе килеҫҫӗ темле тӗрлӗ кайӑк-кӗшӗк. Ытти таврара ҫуккӑ вӗсем. Вӗсем вӗт-ха вӑрман варринче вырнаҫнӑ, йӗри-тавра вӑрман. Унӑн Иринӑн амӑшӗпе Юлия Васильевна Кошелева та ҫыхӑнсах тӑратпӑр. Вӑл чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ Ҫӑкалӑх шкулӗнче. Вӑл та вара каласа кӑтартать, тӗлӗнтерет. Шкулта та ачисем кайӑксене ҫитереҫҫӗ. Килте те вӗсем сырӑшсем ҫакса параҫҫӗ. Кайӑксем вилеҫҫӗ кӑҫал тесе калаҫ тата. Мӗншӗн тесен сивӗ тӑчӗ тата туратсем пӑрланчӗҫ. Ҫӗме йӗпе кӑҫал вӗт-ха ҫумӑрлӑ та иртнӗ ҫул ҫумӑр ҫурӗ. Ҫак чӳк уйӑхӗнче, раштав уйӑхӗнче туратсем пӑрланнипе кайӑк-кӗшӗк хӑйӗн валли ним те тупса ҫиеймест. Вот ҫавӑнпа выҫӑпа вилни пирки вӗсем манча урӑхларах статьясем килеҫҫӗ, питӗ интереслӗ, питӗ сӑнарлӑ, питӗ пуян. Ачасен статйисем чи малтанах камӑн аллине лекеҫҫӗ-ха вӗсем? Сирӗн алла е ытти корреспондентсен аллине? Корректорсем те пӑхса тухаҫҫӗ пулӗ ӗнтӗ вӗсен ҫырӑвӗсене. Ҫырусене кам илет, корреспондентсем те илсе вулаҫҫӗ, хатӗрлеҫҫӗ. Пӗрле эпир ун пек пайламастпӑр. Вот камӑн вӑхӑт пур, ҫав, ҫав хатӗрлет. Нумайӑшне лауреат пулнӑ терӗр. Лауреат пулма мӗн тумалла-ши ҫак ҫыракансен? Лауреат пулмашкӑн пирӗн пата ҫырса тӑмалла. Кашни кунах ҫыраканччӗ эпир ача чухне, пире ҫавах лауреат тумарӗҫ. Халь ун пек мар. Халь ун пек мар. Но хастаррисене лауреат тӑватпӑр эпир. Пирӗн пата ҫырсах тӑмалла, ҫыхӑну тытсах тӑмалла. Шел пулин те кӑларма вӗҫлемелле самант ҫывхарса пырать. Елена Михайловна, еплерех тӗллевсем лартатӑр-ха эсир ҫак ҫул валли? Мӗн тӑвасшӑн тата? Тен, хӑйне евӗрлӗ рубрикӑсем те кӗртесшӗн, ҫӗнетесшӗн хаҫата? Иртнӗ ҫул питӗ тухӑҫлӑ пулчӗ, пуян пулчӗ. Мӗнле кӑна мероприяти ирттермерӗмӗр пулӗ. Ҫак мӗне пула, коронавирус чирне пула эпир 2020 21 ҫулсенче слет тӑвайманччӗ. Ӑна та туса ирттерсе ятӑмӑр. Вӑл пирӗн хӑйне евӗрлӗ иртет. Мастер-классемпе, ӑсталӑх класӗсемпе питӗ пуян иртет кашни ҫулах. Ӑна кӑҫал та ирттерме палӑртнӑ. Вӑл кӑҫал пысӑк шайра иртмелле. Вӑл пирӗн патра пичет ҫуртӗнче те мар. Эпир ӑна урӑх ҫӗрте ирттересшӗн, вӑйлӑрах, чаплӑрах, аякри аякри республикӑра пурӑнакан ачасене те хутшӑнтарасшӑн. Ҫавӑнпа та пирӗн тӗллевсем пысӑк. Тата мӗн каласа хӑварас, иртнӗ ҫул тухӑҫлӑ пуян пулчӗ терӗм. Пирӗн Тетте журнал Турцире иртнӗ курава та хутшӑнчӗ. Унта кайса килнӗччӗ эпӗ. Унта тӗнчери 25 ҫӗршывран килчӗҫ тӗрлӗ-тӗрлӗ халӑх ҫыннисем. Вот ҫавӑнта куравра пулса курчӗ. Пӗр чӑматан тетте йӑтса кайнӑччӗ, пӗри те тӑрса юлмарӗ. Пурне те питӗ килӗшнӗ, мӗншӗн тесен чӑвашла, вырӑсла, акӑлчанла кӑларатпӑр та хӑй пурна. Акӑлчанла икӗ страница пур пирӗн. Ҫавӑнпа та питӗ килӗшрӗҫ пирӗн теттене, килӗштерчӗҫ. Сирӗн ӗҫ ҫӑмӑл мар, ҫапах та вӑл пархатарлӑ. Тав сӑмаха калатпӑр сире, Елена Михайловна, ӑнӑҫусем сунатпӑр. Эпир пӗлнӗ тӑрӑх, ҫак ҫитес кунсенче сирӗн чи ҫывӑх ҫын хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Эппин, самантпа усӑ курса тархасшӑн салам вӗҫтерӗр хӑвӑрӑн юратнӑ ҫын патне, анне патне. Ҫавӑнпа та ҫак кӑрлач уйӑхне питӗ юрататӑп. Каларӑм вӗт, пичет кунӗ те терӗм, тантӑшӑн та ҫуралнӑ кунӗ. Ҫак кунсенче пирӗн манӑн юратнӑ аннен ҫуралнӑ кунӗ. Вӑл мана ҫак ҫул ҫине тӑратаканӗ. Вӑл вӗсем пулман пулсассӑн эпӗ ҫак ҫул-йӗре суйласа та илейместӗмччӗ. Тавтапуҫ. Сывлӑхӗ пултӑрччӗ. Ҫапла пултӑрччӗ. Халӗ вӑл пире пӑхать пулӗ-ха? Вӑл экран умӗнчен те каймасть, вӑл питӗ юратать. Карен сирӗн тата тепӗр хут кӑтартаҫҫӗ-ха. Ӑна та пӑхать, тӑвансем те пӑхаҫҫӗ. Пурне те ӑшӑ салам яратӑп. Килте яланах ӑшӑлӑх хуҫалантӑр, чунра лӑпкӑлӑх пултӑр.